Kardom, pini ladak nanglitum pherangke atum aphan nangchopha, nelitum kedamtang tarik 29 lapen 30 arni Kheroni Agriculture IB along Longri Krini Sar Habe Amei alo asong nelitum arpu kechelak amei pado ponlo. Puvoiphit sitame halaso arni nelitum ta labangso arpu kechelak abangke nelitum rat aphan than pachini thekthedetlo. Lasi pini puthot nelitum nanglitum aphan nangchohangsi nelitum Longri Krini Sar Habe Amei arpu kechelak tarik 29 lapen tarik 30 la hini nelitum chingvai chingsai pensi nelitum arpu kimi chipi thulo, laso arpu kimi kachipi amen abangsi pini Karbi Anglong arat aphan pachini pon. Nelitum tarik 30, tarik 29 tarik 30 arni kachingvai pen rat kangvai aphrangsi meipu akehai Mensing Teron, Habe Unlarong Ronghang. Lapen dun meipu nelitum bangkethom kangvai do. Harsing Teron, Habe, Habepi, Habe. Lapen laso dun abangke Imbe Umaha Longri Habe Kong. Lapen Baburam Rongpha, Baburam Timung, Rongpi Rongacho Habe. Labangke nelitum dun meipu labang thom abangke. Anke meipu abangke akehai Mensing Teron, Habe lake. Aphrang meipu si dun ko. Laso dun nelitum ako puthot chunbang. Chunbang ke akehai Hemari Engleng, Bordemen, Umaha. Lapen dun meipu Dhoniram Ingti, Rong Asar, Nokbari. Lapen Rajen Kathar, Longri Asar, Nokbari. Sanjoy Kramsa, Habe, Habepi, Habe. Lapen Dihin Rimbang. Dihin Rimbang akehai Sondrohun Bey, Habe Kong, Kiling. Laso dun kerap dun Rupsing Timung, Rong Asar. Lapen Chandra Sing Timung, Habe. Lapen sai hem chunbang. Nelitum bangkethom si ingvaidetlo, ladak sai hem chunbang ta. Sai hem chunbang ke Borsing Tisso, Mutia, Joysing Bey, Habe, Sarlong Teron, Rong Asar. Lapen paithang chunbang nelitum kangvai abangke akehai Bishnu Terang, Rong Asar, Nokbari. Joyram Rongpi, Rong Asar, lapen Jiten Rongphar, Mutia. Labangke paithang chunbang labang thom aphan ke nelitum paithang chunbang si ingvai ponlo. Lapen sai hem chunbang ta. Ako nelitum along meeting pen Habe do-an, ladak Habe do-an abangke member si do. Ajahak Habe ke ladak bidisar ta do, lapen arpu kedo ta do, lahai atum aphan bader aphi la arpu kave a-Habe an ke Longri Krini Sar Habe Amei along member, executive member lo. Lapen Habepi pen nelitum kangvai, Habepi pen members kangvai pon abangke Habepi along pen Harsing Teron, Mutia, Hemari Ronghang, Basapo, lapen Rupsing Hanse, Borotemen, Borthol. Alanglitum abangke Habepi alongri pen member si ponlo. Lapen Umaha Rapati, Rajen Terang, Mutia, Chandra Sing Phura, Rong Asar. Lapen Jem Kathar, Longri Asar. Longki Timung, Rong Asar. Arpu kekang. Rongpi Rongphecho alongri pen ingvai pon abangphu atum ke lahelo. Longsing Sena, Borotemen. Hetsing Ingti, Rong Asar. Lapen Rupon Ingjai, Borotemen. Labangke nelitum member keponlo, Rongpi Rongphecho alongri pen. Lapen laso atum ako lothulang Umaha Ronghang alongri pen nelitum member kepon ke Imlong Inghi, Rong Asar. Rudra Hanse, Rong Asar. Sem Teron, Hemai. Alanglitum aphanta nelitum ladak Umlarong Ronghang pen members ponlo. Lapen Dera Nalbari pen nelitum members kepon abangke Mohon Sing Bey, Mon Sing Bey, SGB, alang ta Nalbari alongri pen members lo, lapen Sondro Sing Tisso Mutia. Lapen halabangso arni kiling pen nelitum along nangchetongdun avedet, lasi laso abangke non anta nelitum alanglitum aphan members pon-iklang, lasi non next first executive alongsi alanglitum aphan nelitum members ponpo, lapen kedamtang ahabe Longsing Tokbi lapen lapu ahabe pulo, lahai atum ke nelitum bidi sa chingvailo, akehai. Jugendro Engleng alanglitum aphanta dak nelitum habepi, kene dak bidi sa nelitum thapponlo, lapen nelitum non akimi kesengpon quorum abangke la-anlo, lasi non ephrang abangke nelitum puthot first executive alongsi nelitum baki alam abangke nelitum puthot thanpo. Lasi nelitum non kevangji ningkan pho apharman nelitum ladak longri kre-isi Sar Habi Amei pen nelitum Karbi Anglong along kejaponji members pen kene kechenglok, president secretary pen kechenglok kadokave members anke lapu-an ikjolo lapen bidi sa la-ansi nelitum laso non ningkan pho kasuli ma nelitum ingvai ikjolo.